Huriana hinolongan itu hatta Yesus Kristus, hamis yang perhala duni huriatta HKBP ke baru, HKBP ke orang Gandaria, HKBP ke Dharma, pasahaton, selamat hari ini kumadihamu saluhutna. Atau tapahidu marwatta, marsod batu debata, jala tapangiar suaratta memuju warna, marhite namarete hite sebukwede, nomor 565 ayat 1 dan 4. Hite kuarnya dibata ama, doh kuarnya anak Tuhan Yesus Kristus, doh kuarnya Tuhan diperbadian atau mau palangit doh tanah on. Amin. Edi yang rumah di Jahuba endi naik baru, ay nunga di babahin di bana akka halongangan, nunga di babaw Tuhan Jahuba hatuonna, nunga di bapatan ibana hati koranna, dia kami akka sepelebigu, nunga di tupahin tangan siya mundo na badia ibana, haleluya. Martang yang mahita, ali Tuhan debata para seruhan sumurung, di doa tando, iku manang hani jalana terap dohot Tuhan Yesus Kristus, asarap hani dohot idana tu asangapun, saya parohai mahami, asa uduk hani tulo menuruham, jalahot hani dihapursan nature, asa tuktong makin dihageon, dohot asangapun sugut, silolehon mutuakan aporseriho, amin. Mereka hita sebuah de 362 ayat 2. Na
habu patik ni debata di minggut sadarion. Ina patik patuluh dok lapatanna. Dan jadi dohonon guarno debata yang kesuture dalanna. Ai hona humna do sugut akan amarsengyang di guarna. Di dia do lapatan ni. Ondo ikon dihabiari rohata debata jala ikon holong rohata di ibana. Asa unang hita oloma murai manang manolon-nolon manang maruja-rujaran naroa manang margagap manang mangaci marhite-hite goar di debata ai dinatar sosak dohot di hasusaan dohot di tangiang dohot di puji-pujian dosi dohonon goar di debata ina sahatna atau rak mengidugugu mahita lau mangulaun patikna ali Tuhan debata saya pargugul mahami mengulau na umbar tu patikni amin. Maredi da sebukuet de 290 sada do opat. Sotuk ditulak rohami panjawoni tuhatai di sidohang oluwani sadarion mataku sadarion, sadarion, ujungi sadarion, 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 ujungi sadarion. Pardosana sumalin Japon Jesus donang ho didokon ho ihuton ma sadarion mangolu ho sadarion sadarion pujungi sadarion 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 pujungi sadarion. Tato poti lalu sabta tujuan ni bata martangyang mahita. Ali Tuhan di bata parguguna sutulusan jala ama aparasi roha. Dan lomor ham dah mati ni pardosa. Mulak manyang perjahati tu madikut dalanna asal manguli bana idu dipangidorham. Saya sundati matoru-torum asa unang mangona ibe tuhami. Sesesa sudi dosa nami asa mangulu kami di bagasan asin roham. Saya pargugul mahami asa margugul kami mahiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Oh Jesus I hodo parjambaraki pasunang rohaku pasang pamai pasunang rohaku pasang pamai. Tangan nabagbaga ni debata, tangan ngetuasan ni dosata. Soalnya dohakan Tuhan Yesus. Roh mahamu tuahu, hamu akan meluja jalan asorat. Upasonang pe hamu, buat hamu maagwaku tu hamu, guruan hamu masyan ahu. Ay nalambut doahu jalan aserek marroha. Asa dakotang asonangan kadimuna. Ay labok doagwaku jalan yang dono na upapersatu. Asangapun madi debata na digijang. Amin. Meredi kita sebuka di nomor 447 ayat sada. Tuhan Yesus na punao sanggup damina biar hulau tari pargogung olunai
Jesus pinujima. Hata ni dibata turpu epistel di Bengkuta sadarion, ina nga tersurat di buku 5 Musa, bibitul puluh sada, pamukasian ayat 122, tajahama marsikat sore. Dungu mahata ni jahung batu si Musa, idama, nung majupang ne ajalmu, namate maho, atong juru masih Joshua, jala jongjong mahamu di bagasan udung-udung pardutani. Asa martunga aho tu ibana. Jadi lahu nasi Musa rabdo si Joshua. Jala jongjong nasida di bagasan udung-udung pardutani. Jadi tarida majahoba di bagasan udung-udungi, di bagasan ombun nas marsi jonjong, di atas pintu ni udung-udungi, ido marsi jonjong ombuni. Dungu lo mahagani jahoba tu si Musa. Idema, nalahu mudum maanggoho, gabetok dohot akau pum. Hehe mahang gubang soon jala marmainan bang utut tu akar di batas leban di tonga-tonga ni tano si bangutan nai jala tadi koron nasida do anggo aku jala oseon na do pagan nang hubah ini itu nasida. Jadi marsi gorgor mari masu di arina sasadai mida nasida jala tadi kodokku mana sida jala padoku mabohiku sian nasida asa suda nasida marhina mago. Ia dung mangonai tu nasida akahina mago godong dohot hagogotan maragam-ragam dohonon nama di arina sasadai damanginona doaka hina magon tuau alaso ditat kude bataku. Ala yang gua untuk tong do pada hukus itu tu boy kudi hari nasasadai. Ala saluhut ajahaton nabinahin nai. Ala nang berbalik nasidat wakka di batas siliban. Nuain pe suraton hamu madi hamu endeon. Jala ajar hon mai tu halak Israel. Jala mamehon tu bagasan pamangan nasida. Asa endeon gabe sitidangi diau dopak halak Israel. Ia usaha nasida hubungan masuk tu tanong nang kuarihon hiat tu puna. Tanong habawa ni susu dohot situat ni loba. Jadi lumalang nasida jala busuran maradu mok-mok. Merbalik ma nasida tu akka di batas leban. Jala marsob batu si alai tusan nama anggo ahu jala osen na badan nauba ini. Aedang jadi lupai sian papangan ni pinoparna ay takas do hutanda hian tubu-tubu ni rohana naong pina jadi-jadi ni rohana hian sadarion. Tagan sosahap dope nasida hubuan tutano naong huhu dari honi. Jadi di surat Tosimu sama Edio dinasadari jala dia jahut tui doi tu sahabat Israel ina sahakna merdua mana tu mangun hatani debata jala nabeopsa. Mari dihidasya buket dan nomor 527 ayat sada doktor. Lau
Nah tindak ko maha porsiyaw tayo so na tindak ko nilungat sa porsiyaw di sa dok portibion rak mahita mandok. Ang porsiya di bata Jehovah ido ang mapargugo na sa tulusan na tumapalangit do tano. Ang porsiya di Jesus Kristus ang di bata Jehovah na sa saday. Iyo na tinubuan si Maria na gagagay sa ton di perbadia andorak sa bubuhan. Ido tuhatta na tumaw na gernit di bangunan selatus nama tu karpazul di bada di hau pinasilang na tuan watoro dung di tangan na mulak mangulu dari patuluhon na manai tu surga lau kundu siya mulai bata Jehovah amanai pargugu na suturusani di silay mana pay mangulak sugot tu tanoon mangulu halak na mangulu lot na mate au porsea di ton di perbadia jaladong sa dahurian na badia Huliha to paniala Kristen akan abadia. Doho dihasan di dosa. Doho dihatain na mandok. Mulak mangulu dosa dan mengharap ng mate. Doho dihanguluan na sora sudah. Amin. Tikting dihuriat ta. Tikting dihuriata Minggu tanggal 10 Mei 2020. Sada Romawi Minggu Kantate Sadarion Ima Minggu Kantate Namar lapatan Ende honhamu madi Jahoba Ende naim baru Natar surat di pasal men 10 walu ayat sada Romawi 2 ruas namonding sada na di hari Kamis tanggal 23 April 2020 nasalpu nunga marujung ngolu Inata Sofia Panjaitan Boru Simbolon umur 80 tahun, na beralamat Jalan Benda nomor 3, Imas yang sektor Saroha, nunga tu udean di hari Sabtu tanggal 25 April 2020 di TPU Tanah Kusir. Paduahon, na di hari Jumat tanggal 1 Mei 2020 nasalpu, nunga marujung ngolu Marina Lenggana Uli Boru Silitonga, umur 58 tahun. Alamat Perumahan Karang Tengah Indah, Blok B 10 Sada, Sian Sektor Satahi. Nunga tu udean di hari Jumat tanggal 1 Mei 2020 di TPU Pondok Rangon. Tatangnya konma asa tungwibul tarapul rohani keluarga natinan ti ninggal honna. Tolu Romawi Pangapulion. Na di hari Sabtu tanggal 1 Mei 2020 pukul 10 WIB nunga di Patu Pahuriata Pangapulion tu keluarga Inata Sintua Tiarma Hutagalung Boru Situmeang Nahinan Siang Sektor Satahi Siala Parmonding ni Inata Situa Tiarma Hutagalung Boru Situmeang di tanggal 16 April 2020. Pak Opat Romawi aksi sosial Pokja COVID-19 sia tegar dalam badai di hari Selasa tanggal 12 Mei 2020 pukul 10 Sadawib di Patu Pahuriata do Marhite kelompok kerja COVID-19 sia tegar dalam badai aksi sosial marumakon pembagian sembako tu ruas Saresot Kebayoran karyawan dohot masyarakat sekitar gereja. Palimaon panitia kecil manang panitia tali kasih. Songonang gititikon di minggu nasalpu nunga di Patu Pahuriata panitia kecil manang panitia tali kasih nalaho manarihon panupahion tu keluarga Pandita Bonatua Hasiregar Nahinan mulai mingguon ro donasida mandapoton ganupita marhite sintua sektor pinangido asatajakon manasida do tenggan jala direncanahon huria pasahaton marhite-hite Pangapulion sian huria tu keluarga ima di hari Rabu tanggal 3 Agustus 2020. Onom Romawi aka tikting naso dinajahon hombar tu tikting cetak saderion dot warta HKBP Kebayoran Gandaria dititikon lewat WhatsApp group dengan mata jaha. Songonima asahat tikting di huriata di bagasan minggu sadarion. Taingot B manangnya koni tujolon itu hatta. Lagu pujian dari Nyonya Hoslin Silitonga Burstopul
diiringi organis daulat papahan. Mari dia jasa buku di nomor 125 asyara 24 las papungu pelean. Martang yang maita.
Ale Tuhan debata amanami pargogo nasah tu dosan. Rodo hami tu jolom laho manangihon hatam nabariai. Alani upangido hami damem nasumurungima na mengaramoti ate-ate dot pikiran nami di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Shalom. Hatani debata dihita di minggu namargoar minggu kantate. Nienet sian buku pangukapon bidu 12 mamungkamai sian ayat 10 satro di ayat 12. Pangukapon 12 ayat 10 satro di ayat 12 hujahon hami Madison. Dungi hubege mah suara nagogo di Banua Ginjang namandok nunga sahat nuaeng haluaon dohot hagogoon dohot harajaon ni debatatta dohot hamuliaon ni Kristusna ay nunga dipabali pangasungi namangasungi aka hahanggita arian dot borngin dijolo ni debata nunga ditaluhon nasida ibana hinorhon ni budar ni biru-birui dot inorhon ni hata na hinatindakon nasida dang diparhamao nasida hosa nasida rasi rasa mate dibaheni marlas di roha mahamu aka Banua Ginjang dohot pangisina marjea matanui dohot laut ay nunga tuat sibolisi tuhamu marimas itutu ay diboto otik nama tikina ido sahatna hurian itu hatta amanami inanami dotamu akadongan nahina holongan di bagasan Kristus ditanda halak do siana jolo satu tikion molo halak batak memang malo do marende. Jadi sada pengalaman diau uju karejo do peau di Departemen Pertanian memang nang pegodang ulaon alai sajot-jot tu au mangulah mangkarejon sude karejoi ya huhut marende nang pe dang apala malo au marende aletong do au marende di BG dong aku gabe Roma ibana mandok ari tonang memang orang Batak terkenal suka nyanyi ya sambil kerja nyanyi lagi senang nyanyi lagi susah juga ikut nyanyi apalagi orang Batak Kristen di tempat orang yang meninggal juga tetap nyanyi ya kenapa bisa begitu ya Peter Romalusku tuibana ya memang salah satu tradisi orang Batak adalah bernyanyi. Dan ya bukan sekedar suka atau hobi. Apalagi di tempat orang meninggal. Dulu malah ada yang sengaja datang sebagai orang-orang yang menyanyi sambil menangis. Mereka biasanya disebut dalam bahasa Batak pangandung atau peratap dan itu dibayar. Lain lagi orang Kristen Batak lagi, terutama yang aktif di gereja, pasti yang dinyanyikan lagu-lagu rohani Kristen atau lagu-lagu gereja. Ima sian alus najepeki gabe dituhor iwana mak kaset manang CD lagu-lagu Batak.
Gak taunya memang pacarnya orang Batak. Ima namasa. Alain nahuboto dada holan halak kita ngalomoroha marende. Ay marende dada alani suku manang bangso. Alai sasitongna alani roha do pikir rata do. Ubayan lomoro hatta marende. Lumobi ma ala nunga adong aka ende na boy nindehon hombartu situasi manang keadaan ni rohatta. Jadi molo adong na sedang kasemaran manang jatuh cinta, na jolo saya jojot do nindehon ende jatuh cinta ciptaan titik puspa didok jatuh cinta nina kan berjuta rasanya biar siang biar malam terbayang wajahnya jatuh cinta betapa indahnya biar putih biar hitam manislah nampaknya. Begitu kalau orang jatuh cinta, enggak di kamar mandi, enggak di tempat tidur, terus dinyanyikan lagu itu. Alai molo adongna sedang broken heart ala putus cinta nina, najolo wingot endena pasti memake ende andung-andung. Misalnya lagu Akhir Cinta ciptaan Pak Beni Panjaitan. Nah wingot hatana holan hanya titik, ya udah holani nama ini mah holani nama nahu ingot jala godang dope aka ende di zaman now on na dicipta aka penyair aka parende taringotu cinta dot na asik alai nagabe sukut-sukut tu hita bohama ende taringot tu hapor siauta dos do tabaen aka ende songon aka ende sekuler na keningan naikon ditutuhon hobar tu lomoni rohat pasambing mololomo rohat patain dehon molodang unang songon ima ido nagabe tongdo renungan di Minggu Kantateon. Amang inang dohot hamu akadongan. Turpukta di Minggu Kantateon, nenet sian pengalaman ni Apostel Yohanes dungro pangukapon di Ibana, dina tarbuang Ibana di Pulau Patmos. Masa do ujui hasusaan dot si taonon di halak Kristen holan alani hapor siaon nasida tu Yesus Kristus dada holan tu matangis dot marilu-ilu nasida kodang do halak Kristen nagabe putus asa jala emas wadang Kristus sian nguluna alani hapor suhoni dada holan aka joma nama sogoni roha tuala Kristen diperalat sibolis lau manegai ngulu nasida hapor sio nasida alai sibolisan diri pe dohot do mangasungi halak Kristen dijoloni dewata ai pangasung di turpuk taon diatagurik di dok kategor lapatanna saya jojot mampar sualhon manang meragukan kebenaran hukum jala ido ula-ula disibolis manang satan saya terus do di persualhon nasida hasitongan halak Kristen tudos doi songon si Job hobar natar surat di Bibel tahun ai nina si bolisima mangasungi si Job di joloni dewata di dok da diramuti ho ibana dot jabuna
humaliang ro dinasa na di ibana ulaon ni tangan nape nunga ditupak homa jadi jala ditutup pinahan nado tanoi alai tungsura disurduk koko tangan memampuat saluhut na di ibana manang soguraan namahong di hapataran hira-hira songonido simbolis mangasungi halak Kristen di joloni dewata Arian dot borngin songonatar surat di turpuk tahun. Jadi posisi ini simbolison songon jaksa penuntut do di sada pengadilan di joloni hakim yang memang sengaja mengalului hasalani jolma hasalani halak Kristen alai Roma advokat manang lawyer dihita ima Yesus Kristus si paluai los ibana do namanaluhon sude hata asung ni si polisi hut di pabali jala ido naparjolo sahari ikon takas taboto ia malua pehita sian uhumon ni dewata jala monang maralohon pangasungi holan alani Kristus do nagabe si palua dohot lawyer dihita dada alani gogota manang hamalota manang hamorauta alai napaduahon ikon takas petong tabuto nang te holan alani gogo dot olong ni rohani Kristus dihita ikon takas do tahati dakon haporsiota taringot tu Kristusi ido nanidok di ayat 1 sada nunga ditaluhon nasida ibana hinorhon ni mudar ni biru-birui dohot napaduahon hinorhon ni hata nah hinatindakon nasida dan diparhamau nasida hosa nasida rasi rasa mate ikon margogo dohita maka tindakon haporsyo tai sahat ro di ujungnya jalta unang tanggung tahatidakon do haporsyo tai marhite aka ulau nadenggan tentunya dada holan sekedar hata manang pandohan dohot mangurupi akadongan numobima tu namasa wabah COVID-19 siaon dada holan alana godang artata ubain olo hita mangurupi nasida alai otik pe sesadia pe na adong di hita asal ma taha mauliatihon di bagasan haporsyota jala dak pola dohot ita manjalo banso sembako asaboy di jalo akadongan narikot tu si tongdo gabe panindangionnya porsyota jala hidup namambayan talu pangasungi aidang terbukti dakwaan nasida di joloni dewata songon namasa di sijo dan ala nagodang artana ubain porsea ibana tu dewata alai dinapugos pe ibana marsait sahid hokdo haporseonna tu dewata gabe talu pangasungi dibain ibana di jolo ni dewata asing ni muse ditikitan waing dina masa wabah COVID-19 ikon hotdo haporsyota mangulahon akan nadenggan nangpe dangbui markebaktian di gereja alani COVID alai dan gabe muru dan gabe berkurang ringgas ni rohatta laho markebaktian di Jabotabek lam bersemangat mahita lumobi ala di loasita tongdo hipas malua siang COVID ikon bersemangat markebaktian ido tanda ni haporsyota
Jala ido ngoluni akan naporsia tu Yesus Kristus. Haluaon sian Kristus ido nagabe ojahan ni haporsia tai. Dada holan masa ditikita nuaingon. Alai tok tong do marsihot haporsia ta sahatu arisogot manang adigan pe roh Kristus padua halihon. Asa dada holan namalas ni rohai ta alani haluauni ditikita nuaingon. Alai toktong do marlas ni rohai ta sahat di banua ginjangi di baheni. Asa takas tarida tanda nilas ni rohatta nama noktongi. Taindehon ma di Jehova ende naim barui. Ido lapatan ikan tate. Endehon hamuma di Jehova ende naim baru. Boasa ikon dohot hita mangindehon ende naim baru di Jehova. Didok parpesal mendo ainunga dipambahen ibana aka halongangan nunga ditupahi siamunai dohot tanganna na badiai ibana nunga dipabotohon Jehova hatuaon nai nunga dipapatar ibana hati koran nai diadopan ni aka parbego taindehon ma ende naim baru di Jehova. Dada holan ala lomoni rohata samping gabe marlomo-lomo. Alai gabe sada kewajiban do dihita. Laho patuduhon hapor seota di joloni debata do di joloni aka dongan colma. Ima naikon tarida marhite hinde pambahenata ngoluta siganu ari. Molope paindehon ende naim baru. Dada ikon ende naim baru nasinurat ni aka pengarang lagu-lagu ih. Daikon songoni. Alai ende naim baru ima ngoluta. Ngoluta naim baru. Dohot jolma naim baru namarsi hohot maka tindakon hapor sihaon tu Yesus Kristus manang apa namasa di ngoluta lasni roha manang arsak pe dinahipas manang marsahit pe nama mora dohot na pokos nama ngurupi dot nani urupat pe di gereja manang di jabu manang di balian manang di dia pe tabahen ma ngolutai gabe ende naim baru di Jehova asa dina marende pehita marende di bagasan hapor siaon dohot semangat naim baru dada ala nama lo hita marende dada ala na pista hita marende alai ala adong hapor siaota menyemangati dirita lahum marende mangulahon akan nabui taulahon hobar tu hapor siotai asa talu pangasungi asa unang marlomo-lomo nasida parwarawahon halak Kristen sahira dang margogo dewata mangurupi mambaen akan adenggan di hita unang mabiar hita saluhutna adong pembela, lawyer di kita. Yesus Kristus. Tu ibana ma tapasahat sude nari bagasan rohatta tu mobi ma dina marende hita mangendehon ende puji-pujian di ibana ende hamauliationi rohatta di ibana. Amin. Martang yang maita. Ale Tuhan debata amanami pargogo na suatu dosan, amanami na usombahami di bagasan Yesus Kristus Tuhan siap kop hami. Mandok mau liate ma hami toktong ali Tuhan,
Ala ni denggan ibasam dot asini roham. Nasai toktong jalo hami, urasaon hami, saleleng di ngulu nami, satu tikion. Di luas ho hami, marsaor, markebaktian, nangpe di bagas nami be. Alai positu tu rohanami, raptot akadongan nami saha persyaon, manang di dia pe nasida mercabu. Boy sahat pasu-pasum, hatam nabadiai, jalabui muse mangalion gogo pahoton haporsyon nami lau mangalo sibolis pangasungi alani ale Tuhan padao masian hami aka hagut turun aka parbadaan baliksa leon madihami rohadami tangyang masih tangyangan masih urupan asabui patuduon hami gabe panindangion haporsyon nami di tonga-tonga ni portibion di jolom nang songoni di joloni akadongan coloma. Iyaho ale Tuhan si palua pembela di hami. Jalahodo na mangaleon akan narikot di ngulu nami mencukupi segala kebutuhan yang kami miliki. Ale Tuhan, tuhodo pasatami lumobima akadongan nami na satu tikion dirawat dope di rumah sakit ala na mengalami wabah penyakit virus COVID-19. Asahodo na mangalion koko ni nasida termasuk may aka keluarga asaboy nasida malua sian COVID gabe boy nasida dohot membaritahon barita nauli barita lasni roha ala diluas ho nasida mancalo denggani basam penyertaanmu nabalgai. Ale Tuhan, tuho pasat nami lumobi ma aka perawat tim medis dokter sude na di garis depan mangalo virusih merawat jala boi pamalupon aka doan nami namar sahid. Leon madina sida gogo, leon madina sida lasni roha asal nang ganggu rohana sida nang pegodang aka si ulau nasida. Song ni nang diaka partogi ni pamaritan nami, bangso nami, sian Bapak Presiden, Bapak Wakil Presiden dot sude aka menteri dot jajaran na, pargogoi manasida le Tuhan. Asabui diulau nasida sude aka kebijakan, nama ngurupi hami, nama boan hami, tu hasonangan, tu aka nadenggan di gulu nami masyarakat rakyat Indonesia. Song ni nang dia kapartugi pemimpin ni gereja nami lumobi mah HKBP nabuloni ai hodo Tuhan nampuna gereja namion alani urupi mah aka pimpinan nami porus sekjen tolu kadep na adong manguluhon hami satu tikion song ninang di aka gereja aka huria di tingkat resort satu huria pagaran urupi mahami lumobi ma pandita nami, pandita resort nami, amang pandita timbul si tanggang rap dot hami sude, aka pandita na ditepaton di resort kebayaronan. Urupi mahami ale Tuhan pasada marwa nami toktong, asabui hulaun hami saluhut, na tolap ni gogo nami, bae na sangapon di kuarmu na badiai. Pasada marwa nami toktong rap dot sude, aka parlado ni huriam, di HKBP Kebayoran, HKBP Kebayoran Gandaria di juga AKBP Tridharma. Rapdot sude ruasmu nama godang namet-met sude hami sadaro hanami boi bekerja sama bekerja patu paun akan nauli akan adenggan hombar tu program-program ni huria soninang diaka ulaun sosial saluhut na boi tarpatu pahami holan alani kogom holan alani hoale Tuhan alani pasikop ma tangyang pangiduan namion nama ngason guan anakmu Yesus Kristus Tuhan siopkop hami saya saut ma nahombar tu lomoni roham amin. Marende mahita muse sian buku ende nomor 450 hutma tapasahat peliata.
yakon ma peleata martang yang maita. Ale debata amanamina di Banua Gincang, hodo haruruan isaluhut si lehon-lehon nadengkan, dohot na sauli basa nama uli utus. Hupasat hami masianan leon mitu hami pelean nami tuho. Saya jalo mai gabe uap nangucus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa uparas yang hami peleanon. Pati bulhon harajaonmu di tonga-tongani huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite tondim. Asalam hutanda hami godang ni seleon-leon mitu hami. Asalam gir-gir hami mandok mau lihati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Gincang, saya pinurbadia mangku armu, saya Roma harajaonmu, saya saut malomoni roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gincang, lehon matuhami sadarion, hangoluan siapa hari, sesama dosa nami, songon panisa nami di dosa ni dongan, namar dosa tuhami, unang kami togion tu panguncunan, palua mahami, sian pangako. Ayo dola puna harajaon dola gonaon rodi hasanapun pasu-pasu jalari ramoti Tuhan debata mahong. Disondakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala dipasahorhon ma damena tutondim. Amin. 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 Selamat hari Minggu madihita saluhutna, saya Tuhatama mandonani hita. Horas.